Shaw hpoˆ, Vietnam teˇ hpaˍ, awˬ ha teˇ hpaˍ. Chehˇ laˇ ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, paw naˇ le. Ngaˬ ve ngaˬ na teˇ hpaˍ, awˬ ha teˇ hpaˍ, ngaˬ ve maˍ laˬ. Maˍ, maˍ na number one maˍ de. Iˉ shiˉ ha yaˇ miˇ. Geh jehˇ shu te shehˇ chaw. Oˇ ve, a viˉ dawˇ paw shiˉ, awˬ yaˇ miˇ ve, awˬ yaˇ awˬ hawꞈ. Awˬ keu viˉ shaˍ, chaw ngaˬ viˉ paw shiˉ awˬ hawꞈ ceˇ, a viˉ paw shiˉ awˬ yaˇ miˇ, iˉ kehˬ awˬ yaˇ miˇ. Liꞈ 12 taˇ henˇ awˬ heꞈ pawehˇ te ve ceˇ. Awˬ htaˇ lo awˬ to neh ngawˬ ve 12 taˇ henˇ awˬ to maˇ shuˍ. Chaw yaˇ meh teˇ ceuˬ ve. Yeˬ neh shuˍ jaˇ law. Mehˉ hk'aw neh awˬ yehˬ shuˍ jaˇ ngaw, hkiˇ jaˇ. Very cute, just like her mama. Beautiful flower. A viˉ paw shiˉ awˬ yaˇ miˇ kehˬ awˬ chi ve, yawˇ yaˇ miˇ ngaw. Liꞈ 12 taˇ henˇ tuˬ ve te, tehꞈ pawehˇ te ve ceˇ, awˬ viˉ awˬ naˍ teˇ a yawˇ ve a. Okay. Ve paw ma. My granny's graduation party in the house. My niece, Miguel, our grandchildren enjoying the swimming pool. Be careful. California. What happened? All our grandchildren.